Etu ase bimar olop bhal hoise koise nang. Takar tu hunja ka nang amu nang. Ha. Takar tu hunja ka nang. Yes or no? Hello. Etia love. Hi guys, welcome back to my another video. Aji bi video ekta anishe. Aji toh business kuribo koina video banai ase. Aro moi yate etia moikhan boil kuri ase. Aro cabbage khan bi ekdam taza taza etia kati kena etu khan ase. Etia kati kena rakhise. Cabbage, carrot khan. Aro etu chow toh boil kuri ase. Khotom hoi kena ase. Etu karne aji morning te para boil kuri ase de. Aro aji toh moi la maiki bi chiti hoise, aji para chiti hoise. Tai bi yate jui julai ase. Baby. Officially retired. Officially retired. Tai aji para chiti de. Aro sabi yate kapra bi dhulabole jama kuri kena ase. Hoilebi sabi na tin tu pani giribo nishina ase. Olop olop giri ase. Aji la din toh ki hobole ase najane. Hoilebi pani girile bi upai nai, order aise koile moi jai kena dibo de. Raincoat ase, moi raincoat bi poila para kini kena rakhise. Moi last time kura time te na moi raincoat bi kini kena rakhise. So, ene kiba pani gira time te order ahile bi jai kena dibo. Moi last time bi enaka kuri kena ala ase. Pani girile bi dibo enaka na. Aro moi yate spring onion dhali kena ase de. Spring onion bi mix kuri kena dibo. Chow te toh bishi bhal ase spring onion toh. Hoile bi etu khan toh optional ase na. Spring onion toh optional ase de. Kile etu khan toh season te pai na. Etu karne pa time te toh ene dhali kena banai. Aro napa time te toh ene nadhali kena na, ene banai thake, sabi na. Bishi etu mix kuri na bana toh bishi bhal ase de. Hodai paile bhal ase spring onion toh. Kile chow te bi bishi bhal ase, aro sabole bi color bi ekdam moja lage tai. Green, green na, ena ulai na, fresh ulai toh. Etu karne moi spring onion toh pa time te toh ene cholai thake de. Etia kapra khan dhulai ase. Etu moi la juta bishi letera hoi kena ase. Tai la juta khan mix kuri kena dhulai ase. Aro etu tai la uniform. Etu toh etia toh kheti te lui lagai kena jabo. Lagai kena kheti te jabo etia toh. Nai, etu khan lagai kena momo banai thakibo. Khushi khobor ekta ase, moi la Google AdSense aji ahi kena ase. Post office te para etiai phone kurise, to moi Google AdSense lobole jabole ase de etia. Aro bia khobor ekta toh moi la grandpa, tai hospital te admit kuri kena ase, Doctor Johnson la clinic te admit kuri kena ase. Tai la gao te olop problem thakise. Backbone khan aro chest khan para bikhai ase enaka koi thakise. Etu karne aji toh tai bi jai kena kinaka jai ase, tai la halat kinaka jai ase, jai kena sabole ase. So please, moi aji toh business kuribo bhabise hoile bi upai nai na, jabo lage na. Etu karne etu kam duita kuribole jai ase, ekta Google AdSense lobo aro moi la grandpa jai kena sabo, ena kuri kena wapas ahibo. Aro order aise koile banai na dibo de, aha piche te. So video tu ene sai thakibi de. Etu rukhi thakise, paise de. So guys, etia Vishal Market te ahi kena ase. Comfort na. Black te libo na. Black. Black te ni ko do. Yo, soft touch. Yo, asino na advertisement ho na. Asino la advertisement. Soft touch. Etu lobo. Aro? Lahe lahe na. Love. Love. Buying love. Moi bi Cream lobo na ki Fair and Handsome. Google AdSense paise etia toh olop handsome para thakibo. Hoile bi charibi. Natural beauty hi bhal ase. Grandpa toh sabole jai ase. Tai yate Doctor Johnson la hospital te admit kuri kena ase. Last floor te last ma. Nohoi hoise. Moi la grandpa bimar ase, pratna te para yad kuri thakibi de apni khan, please, morom para, moi la subscriber khan. Etu ase bimar, olop bhal hoise koise nang. Takar toh monja kana amo nang. Ha. Takar toh monja kana nang. Yes or no? Takar toh. Yes, tu thok ma. Ilm er kwa no tu toh mon taka. Ase. Nunga imon to to mo ko choyo taki man ko yano. Tai komor aro chest khan para bikhaise koise to duibar admit kurise aro aji release kuri ase. Bhal hoi ase koise, etu karne ghor te para jai kena aram kuri bole ase. Pratna te para hoile bi yad kuri thakibi de koina janai di ase de. Finally, we are back. Aro moi la grandpa toh apni khan bi dikhiase, tai la halat toh eman bhal ena toh nohoi, hoilebi aji release kurise. Ghor te para jai kena rest kuri thakibi, etia toh bhal hobo ena koi kena aji release kurise. Toh tai toh etia toh bosti te najabo. Tai ukha te thakibo, family la ghor te na. Hello, etia order ahi kena ase. Tinta order ahi kena ase de. Chow charta na, chow charta ase, yate kati kena ase, aro etu momo, momo bi charta ahi kena ase. Momo toh milai kena panchta hobo, aro chicken chilli ekta. Toh etu tinjon la order ase, etu banai dibo de. Etu ase, chow charta toh ready kuri dise de. Etu etia packing kuri dibo. To order toh banai dise moi, first order tinta ahise. Hoilebi duita toh yate moikhan la neighbor khan para ahise na, to tinti para jai kena dise, aro etia ekta order toh olop dur te ase, etu NST colony te ase. To etu toh bike te para jai kena dibole ase. guys, welcome back. Moi order to di kena wapas ghor te ahishe. Aro etia to order to nahibo nishina bhabi ase. Order duita tinta miss kurishe aji to, hoile bi video dikhi ase koile please bia nabhabi. Sorry, aji to olop busy thakishe. Asol to moi la maiki moi jun la plan to aji to business to aji to bhal para ini run kuribo ena bhabi na ala ase hoile bi morning te phone kuri kena post office te para phone kuri kena moi ke apni la Google AdSense to ahi kena ase, ahi kena lobi ena koa kore moi tate jaise aro etu nai kena moi la grandpa bi apni khan dikhise tai bi bimar lagi kena deri hoise etu karne tai ke sabole jaise. To koba bhal thakise, tai la gao to bhal hoi kena aji release kurise tai ke. To ena hoise aro hoi aji to Google AdSense etu bar bar dikhai di ase hoile bi bia nabhabi. Etu first to thanks to etu Isor ke di ase, Isor ke bishi thanks di ase. Aro especially brother Sep Naga aro tai la family, tai khan bi bishi thanks di ase. Aro kiman jun moi la maiki moi jun support kuri na ahi ase, apni khan ke bi sob bishi thanks di ase. Apni khan la support nathakise koile etu pabole nathaka la ase. Aro oi, etu tu kineka pai ase koile, as a YouTuber na, ami khan 1000 subscriber punchibo lage aro watch time hour tu 4K punchibo lage. Etu tu within 1 year, 365 days di ase tai khan. Etu majo te punchibo lage na, within 1 year te punchibo lage. Etu ena hoise koile apni khan Google AdSense etu monetize hoi kena etu apply kuribo paribo. Aro etu tu hoi, sob manu jani na thakibo hoile bi kunba to YouTube kuri ase hoile bi etu khan idea nathaki na bi chola manu thakibo pare. Etu karne tui khan ke, apni khan ke koi ase. Etu tu Google AdSense tu etu six digit thakibo. Etu tu payment karne na ami khan YouTube te payment earning karne etu code tu thalibo lage. Etu nathalise koile nohoile etu nahise koile ami khan la YouTube channel to kam hi nai. Ami khan kiman hard work kurile bi etu napaise koile kam nai de. Etu karne etu pabo karne apni khan bi try kuribo lage. So, thank you very much everyone. Aji la video to yate para end hobole ase. Aji to order bi dise, etu lobole bi jaise, grandpa sabole bi jaise, na busy thakise, aro olop dukh pai na ase, to moi jun bi etia to rest kurile ase, aro etia kineka support kuri na ahi ase, etu nishina support kuri thakibi koi na janai di ase, aro content to bhal bhal anibo karne moi jun try kuri ase. Etia to tai bi resign hoise, etia to free ase, to moi kote jabo tate loi na jabo tai bi etia to. Etu karne notun manu ase koile subscribe kuri dibi, share kuri dibi koi na janai di ase. Aro aji la video to yate para end hobo de. So thank you so much once again. Aro next video te log kuribo de. Sob manu bhal para thakibi. Bye bye. Aji to tai dukh pai kena mood bia hoi na ase, kotha eman nakobo, etu karne next video te kobole dibo de. So, sob manu bhal para thakibi. Bye bye.